Ceko mah tu do. Kapam betul. Tapi je maaf gua. Serius mana nampaknya? 3,000. Jadi lama sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah indak cilah moto memandang, rasanya rumah temu do lain mana gua sila tanam. Sadang hijau mau rak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan mak kini ko. Gadis nama jilbab nan juara MTQ apa petang gue. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Ayo itu gaknya. Si ayahnya kadang. Mendiangku paling di jalan. Lupa mak kuto. Paling di. Oh iya. Alah, ingat boh. Ba ada itu tanya mak. Lain nampak kejunjungannya. Agak arok boh. Kan itu bana alam kasih ambo kini kuah. Sabananya ambo lai menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari mamak tunganai suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangku kalau tidak salah kami akan beliau kan baru jadi kurang. Nana dianya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya letak galih ini tuh. Oh itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando, ayah ketek di Selinda. Gadanglah benar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau udah PI ya cumpi itu purinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh silau pulau kumuanyo, ayolah patik kulo pulano orang dibari paso-paso. Tapi balik. Aduh nomor tuan memang gampang mah. Tuh. Nandek kami ko antah siri hantah karako. Gagang singke melili aka jorawi kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Ko sio madang pinang nan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulau temu do. Antah panuah antah wakuca ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua preso la dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituas jadi pandai. Ba itu anyo. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah tidak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Merapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan samu bakaja ke balango. Tapi kalau nak indah kalangi bana bay menjamuan nak tanggal si indah ayo nama ayo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita sama baya untuang pun sama baimbawan biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuah lurah tertimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ko pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang nak menutuah tapi yang penting itu. Ambo. Hijan jameh. Aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampirnya Selinda akan baku ambo nan siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacuk keluar indak bapa lau. Suok kida samuri teteng badiang sambil bermasak. Salah sai sedekok tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo kata dia memakai dilegar yang jubayo. Menanti mak kuto sementara kan lain tak kaba. Asahkan usah lambe banamu do. Kok lamo kayu di galangan alame lapuak ketegantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua kowe. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temu do tentang itu. Pendeknya ampo jo boneh lai jo indak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temu do. Mah banyak banget tapi-nya dah cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nak lawe dagi tapi nampak yang diberi juang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa indak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapat dirimbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak burang mati disangka, bak kari patah di saruang, jan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akal ayo picayo jotan kuto. Bahalo ndak kebicara. Kita kan lah orang berusaha. Dari dulu indak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang tagua. Alah kesenang ti. Alhamdulillah, bah. Kita putusi dulu kan ko. Arancak kita putusi. Mak tengku tu. Ya. Dek menikam jejak nalamu masuhan suah bangkalai kini ko Tibalah masuk jo ketiko mulangkan dundiang nanda ulu. Ya.
ku ambo curai papakan ala rasul mungkin jo patui mak. Lah sampai dah temudo. Lah sampai. Sebenarnya pihak dia badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke Mas Tan. Iyalah. Lah menyaru buruang di rantiang manggua balam tiga gayo hati nanarok-arok camih. Iya. Akini ko buruang di rimbo lah membalih rasah dalam ketinggian malayuk tabang bebega. Iyalah. Ko asah hingga di tangan dibari berpaso-paso bararak pulang kesangka nyampang ko malang tapak tangan. Dia naknya tabang mungkin lain dari cakau. Maka nak tantu bingkai hindaknya tolong nak setanya bicara. Maaf diminta banyak-banyak mak. Keril anjo pakai mama. Jadi yo ba undang orang tua. Dek tinggi betang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai. Talala yang mau mulangkan mak. Biasa temudo. Lamu lagu oleh kemamang weh. Jadilah mak uto. Sawajah rundiang nanda ulu dek arok dengan kebulia dek camih dengan kailang. Lah sugiro mau tatiangkan ke bakai na petik patui orang mungkin mencacahnya. Dek beliau nan salingka dindiang ala delia dimuliakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mulia ngaronyo. Yulah. Alhamdulillah. Rupanya golek lah tibu di nata sudi siasik lah badalia. Di sikau imbau di sawiti sorak kolai dapat balik. Apalah sawi baliknya. Mbak tak imbau orang bagak turun mah. Ujung Jepang kali basuh cito jo kau lah basuh batamu dalam perundingan abang gini. Balik. Nembak ibarat yumpamu. Andaknya ba ayam putih tabang siang tali banang tambangnya tulang. Kok kami tingkek yang tetagak ditapiak bandua tabantang. Allah kebatarimu sidah kami. Singkek saja kebalihnya Ustaz. Rancak singkek. Aku alai kecicua dari langit bumi lah syukur menampuangkan gitu. Alhamdulillah. Sementara pintu nak takwa lah pihak berguluang nak tabantang menanti sultan sekutiko ambuanta sok ke sebalik. Pisang di batu sirah batu mak jantung disasuk ramu-ramu. Kok lai pinta kepadaku usah digantuang ramu-ramu. InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari kini lah ulam na menjulai. Sajak bataruak kami nanti kini lah masak kami tuai.